Waalaikumsalam. Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi samil alim minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryakil aghyar wa miftahi babil yasar Sayyidina wa maulana Muhammadin al-Mukhtar wa alihi al-athhar wa ashabil akhyar adada ni'amillahi wa afdali. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi salatan analu bisirah hifdzal qur'ani wal amali bih wa rzuqni minhu ilman munira wa salim tasliman katsira bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah wa subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyil azim al-azizil alim adada kulli harfin kutiba wa yuktabu abadal abidin wa dahrad dahirin. Innal huda hudallah yahdi alim khabir mubin yahdi ihdina yahdi ihdina yahdi ihdina. Allahumma aftah alaina futuhal arifin wa faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil wa at-tathbit. Rabbi yassir wa la tu'assir ya karim. Rabbi tammim bi khair. Rabbi zidni ilma. Allahumma inni istawda'tuka ma 'allamtani farududhu ilayya inda hajati wa la tunsini ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Amma ba'du. Faqala ta'ala fi kitabil aziz qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'iya aw rahimana faman yujirul kafirina min 'adzabin alim. Qul huwa ar-rahmanu amanna bihi wa alayhi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin. Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghawran faman ya'tikum bima'in ma'in. Katakanlah Muhammad, tahukah kamu jika Allah mematikan aku dan orang-orang yang bersamaku atau memberi rahmat kepada kami, maka kami akan masuk syurga. Lalu siapa yang dapat melindungi orang-orang kafir daripada azab yang pedih? Katakanlah, Dialah yang Maha Pemurah. Kami beriman kepadanya dan kepadanya kami bertawakal. Maka nanti kamu akan mengetahui siapa yang berada dalam kesesatan yang nyata. Katakanlah Muhammad, terangkanlah, jelaskanlah kepadaku
jika sumber air kamu menjadi kering, maka siapa akan memberi kamu air yang mengalir. Sadaqallahul azim. Tersambung surah Tadabbur surah Al-Mulk, InsyaAllah ayat penghabisan ayat 28 hingga 30. Hadirin hadirat muslimin muslimat, melalui firman-Nya ayat 28, Qul ara'aytum in ahlakani Allah wa man ma'ya aw rahimana faman yujirul kafirina min azabin alim. Tanyakanlah wahai Muhammad kepada mereka, bagaimana fikiran kamu jika Allah binasakan daku dan orang-orang yang bersama-sama denganku sebagaimana yang kamu harap-harapkan, atau dia memberi rahmat kepada kami sehingga kami dapat mengalahkan kamu? Maka siapakah yang dapat melindungi orang-orang yang kufur ingkar dari azab seksaan yang tidak terperi sakitnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyeru orang-orang yang kufur ingkar agar beriman kepada Allah Tuhan yang Maha Esa, dan menerangkan bahawa orang-orang yang menyembah berhala adalah orang yang jahil, yang tidak tahu apa, yang dungu, pengor kata orang Jawa, kerana mereka menyembah sesuatu yang tidak dapat mendatangkan manfaat dan juga mudarat. Manfaat tiada, mudarat pun tiada. Sebagai reaksi terhadap seruan ajakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, mereka berkata kepada teman-temannya, tunggu sajalah sampai saat Tuhan kita membunuh atau mencelakakan Muhammad dan pengikut-pengikutnya. Jika mereka telah rosak, binasa atau terbunuh semuanya, tentu mereka akan berhenti dengan sendirinya menyiarkan agama mereka. Pada waktu itu barulah kita terlepas dari gangguan dan hasutan-hasutannya. Bila mana mereka merasa terancam, merasakan bahawa baginda sallallahu alaihi wasallam mencela sembahan-sembahan mereka. Mereka merasa begitu. Allah berfirman dalam surah Az-Zumar ayat 36, Alaisallahu bikafin abdahu wa yukhawwifunaka billadina min dunihi wa man yudlilillahu fama lahu min had. Bukankah Allah yang mencukupi hamba-hambanya? Mereka menakut-nakutkan engkau dengan sembahan selain dia. Barang siapa dibiarkan sesat oleh Allah, maka tidak seorang pun yang dapat memberi petunjuk kepadanya. Mereka cuba takut-takutkan dengan sembahan-sembahan mereka, walaupun sembahan-sembahan mereka tak boleh beri manfaat, tak boleh beri mudarat. Mereka jadi sesat, tak dapat petunjuk. Sungguh pun begitu baginda Muhammad SAW. Konsep yang dibawa, termasuk nabi-nabi terdahulu, seruannya ani'budullah wajtanibut taghut. Sembahlah kamu kepada Allah dan jauhkanlah kamu taghut, sembahan-sembahan selain Allah. Dan baginda Muhammad SAW mengajak dengan kalimatut tauhid, kalimah mengesakan Allah Ta'ala. Mengajak itu, ini ajakan. Ini nabi-nabi dan rasul. Ajakan supaya menyembah Allah, jangan syirikkan Allah.
Allah membantah perkataan mereka dengan memerintahkan Nabi Muhammad untuk mengatakan kepada mereka, wahai orang-orang musyrikin, cobalah terangkan kepadaku apakah faedah dan manfaat yang akan kamu peroleh jika doa kamu itu diperkenankan oleh berhala-berhala yang kamu sembah selain Allah, sementara aku dan semua orang yang beriman rosak, binasa dan mati semuanya. Apakah kebinasaan aku dan orang-orang yang beriman bersamaku itu dapat membebaskan kamu dari azab Allah yang kamu derhakai itu? Tidakkah kamu sekalian ingat bahawa telah menjadi ketetapannya bahawa azab itu tetap diberikan kepada setiap orang yang engkar kepadanya dan selalu berbuat kejahatan? Apakah kamu tidak pernah memikirkan akibat doa kamu itu, wahai orang-orang yang kufur engkar? Seandainya aku dan pengikut-pengikutku mati semua dan dimasukkannya ke dalam syurga yang dijanjikannya kepada kami, apakah kamu akan terlepas dari azab Allah? Dan siapakah yang dapat melepaskan kamu dari azab Allah itu? Andai kata mereka berdoa minta sembahan-sembahan mereka, sembahan-sembahan mereka tak boleh beri manfaat, tak boleh beri mudarat. Yang boleh beri manfaat, yang boleh beri mudarat Allah Ta'ala. Andai kata Allah berkenan, Allah matikan orang beriman, matikan Nabi SAW, bukan sembahan mereka yang mematikan, tapi Allah yang mematikan. Mati orang yang beriman, tempat syurga yang bersama Nabi dan orang yang bersamanya. Yang bersamanya dengan lapas yang usul di kalangan para sahabat, semua para sahabat Nabi dan para sahabat. Dengan lapas yang umum, al-ibrah bi umumil lafzi la bi khususis sabab. Dengan lapas yang umum disebut wa man ma'iya, dan orang yang bersamaku, umatku sampai hari kiamat, yang benar-benar ikut petunjuk Rasul sampai hari kiamat. Kalau dibinasakan, dimatikan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jika benar ikut petunjuk Rasul, tempat ke syurga. Tapi bagaimana mereka yang kufur engkar? Adakah hanya rasa gembira sementara saja di dunia dengan kekalahan orang beriman, kemusnahan orang beriman, kematian orang beriman, gembira setakat itu saja? Bagaimana ke akhirat? Kerana mereka tak pandang ke akhirat. Jawapan yang disampaikan oleh Rasulullah SAW di atas yang dibicara tadi merupakan jawapan yang sangat tepat dan mempengaruhi hati dan fikiran kaum musyrikin, kerana yang menyampaikan perkataan itu kepada mereka adalah orang yang mereka percayai, yang mereka segani dan akui kepimpinannya. Ini kelebihan Muhammad SAW sebagai seorang yang disegani, terkenal dengan Al-Amin. Orang itu adalah Nabi Muhammad yang pernah mereka serahi menyelesaikan perselisihan yang terjadi antara mereka, dan mereka memperakui penyelesaiannya itu adalah penyelesaian yang paling tepat dan adil. Walaupun ajaran yang disampaikan Muhammad SAW itu berbeza dengan kepercayaan yang mereka anuti, tetapi kepribadian Muhammad itu adalah jawapan yang dapat diterima oleh orang yang mau mempergunakan akal fikirannya dengan benar. Ini cermin. Orang Islam menjadi cermin kepada selain Islam, apatah lagi terhadap musuh. Barangkali musuh susah nak ikut Quran, susah nak ikut hadis-hadis sunnah baginda Muhammad SAW, tetapi umat Islam menjadi cerminan. Yang ada pada umat Islam, akhlak Islam hari ini menjadi cerminan akhlak Islam. Dengan akhlak fitrah manusia nak kepada yang baik. Riwayat Imam Al-Bazzar, kata Nabi SAW, bu'istu liutimmi maqarimal akhlak.
Aku diutus supaya aku menyempurnakan kemuliaan akhlak yang mulia. Disebut dalam riwayat yang dinukilkan oleh Ibnu Katsir, riwayat dari Ibnu Umar, kata Nabi SAW, innallaha ba'athani rahmatan muhda bu'ithu bi rab'i qaum wa khafdi akhirin. Sesungguhnya Allah mengutuskan aku sebagai rahmat, menjadi rahmat, dan juga hadiah yang didatangkan oleh Allah SWT. Baginda Muhammad rahmat, baginda Muhammad hadiah, sesuai dengan apa yang disebut dalam surah Al-Anbiya, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, dan tidaklah kami utuskan kau wahai Muhammad melainkan rahmat kepada seluruh alam. Maka apa yang Nabi bawa wahyu Allah, ajaran Islam ini rahmat, ajaran Islam ni rahmat, ajaran Islam ni hadiah melalui Nabi SAW. Aku diutus, kata Nabi, aku diutus bi raf'i qaum, aku diutus dengan yakni untuk mengangkat darjat kaum itu. Darjat kaum itu diangkat, dimuliakan oleh Allah Taala. Wa khafdi akhirin, aku juga diutus untuk menjadi penyebab kaum itu dihinakan oleh Allah Ta'ala, direndahkan oleh Allah Ta'ala. Syaratnya menjadikan Nabi sebagai rahmat, menjadikan Nabi, kita terima Nabi ini sebagai hadiah yang didatangkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nabi SAW datang bukan saja-saja kepada kita, tetapi hadirnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawa wahyu dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala dengan ajaran Islam, dengan Quran, dengan sunnah-sunnah baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Firman-Nya lagi, qul huwar rahmanu amanna bihi wa alaihi tawakkalna fasata'lamuna man huwa fi dhalalin mubin. Tegaskan wahai Muhammad kepada mereka, Allah dialah yang Maha Pemurah, yang kami beriman kepadanya dan yang kepadanya kami berserah diri, bertawakal. Oleh itu kamu akan mengetahui kelak siapakah yang berada dalam kesesatan yang nyata. Allah perintahkan kepada Nabi Muhammad SAW untuk mengatakan kepada orang kafir, wahai orang kafir, aku dan pengikut-pengikutku telah beriman kepada Tuhan semesta alam. Ini takdir daripada ayat ini, takdir dalam Quran. Dia ada apa, dia sebut huraian maksud kepada ayat tu. Arab kata takdir, bitakdirihi, dengan takdirnya, ukurannya, maksud yang lebih jelas. Allah perintah kepada Nabi, katakan kepada orang kafir, wahai orang yang kafir, orang-orang kafir yang kufur ingkar, aku dan pengikut-pengikutku telah beriman kepada Tuhan semesta alam, Tuhan yang Maha Pemurah dan Maha Penyayang kepada hamba-hambanya, Tuhan yang menetapkan hukum dengan adil. Hanya kepadanya sajalah kami serahkan diri dan segala urusan kami, kerana dialah yang menentukan keadaan diri kami, dan hanya kepadanya sajalah kami mohon pertolongan, kerana hanya dialah yang memberi pertolongan dan memberi kami rezeki untuk kelangsungan hidup dan kehidupan kami. Hanya dialah yang dapat membebaskan kami dari semua bencana dan malapetaka yang mungkin menimpa kami. Dalam erti kata, maksud ini, bila yang kita nyatakan itu,
berhadapan dengan golongan yang kufur ingkar, sudah tentu yang kita nyatakan itu keimanan kita kepada Allah, Tuhan semesta alam. Kita baca alhamdulillahi rabbil alamin, segala puji bagi Allah, Tuhan yang mentadbir semesta alam. Kita menunjukkan keimanan kita yang utama kepada Tuhan Rabbil Alamin, Tuhan seluruh alam. Kepada siapa pun, hatta kepada bukan Islam, kita nyatakan kami menyembah Tuhan semesta alam. Ini dia disebut dalam surah Asy-Syu'ara. Allah rakam perdebatan, ada debat antara Fir'aun dan Nabi Musa AS. Fir'aun kata, qala Fir'aunu wa ma rabbul alamin. Nabi Musa kata kepada, ini hujah hujah Fir'aun kepada Nabi Musa. Fir'aun mengatakan, wa ma rabbul alamin, apakah itu Tuhan yang mentadbir seluruh alam? Yang Nabi sebut, Nabi-Nabi sebut Rabbul Alamin, Rabbul Alamin. Apa itu Tuhan seluruh alam, Tuhan semesta alam? Fir'aun tanya. Lalu Nabi Musa jawab, qala Rabbus samawati wal ard wa ma bainahuma in kuntum muqinin. Tuhan seluruh alam itu Tuhan yang menguasai segala langit dan bumi, dan apa yang di antara langit dan bumi itu. Ini maksudnya, langit dan bumi di bawah kekuasaannya, antara langit dan bumi seluruhnya, dunia akhirat. In kuntum muqinin, jika kamu benar-benar orang yang meyakini, termasuk orang yang meyakini. Ini dia. Maka ini keimanan yang kita nyatakan. Musuh suka tak suka, kita nyatakan keimanan kita kepada Tuhan semesta alam. Tuhan yang maha pemurah, maha penyayang. Tuhan yang menetapkan hukum dengan adil, maha pemurah, maha penyayang. Ar-Rahman Ar-Rahim, Malik Yaumiddin, yang memiliki hari pembalasan. Adil, Allah hukum adil. Hanya kepadanya kami berserah diri. Ta'bud kita, ubudiyah kita. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu kami sembah, kepadamu kami minta pertolongan. Kerana dialah yang menentukan keadaan diri kami, dan hanya kepadanya kami minta pertolongan. Dia yang beri hidup, kehidupan, beri rezeki pun dia. Dialah yang maha memberi pembebasan, menyelamatkan dari bencana, malapetaka. Maka dalam erti kata, jangan takut nak sampaikan soal aqidatut tauhid, mengajak menyeru kepada akidah, mengajak menyeru kepada akidah, keimanan kepada Allah. Jangan takut, jangan risau. Ni cakap pasal agama ni, risau rezeki, risau kelangsungan hidup, risau orang beri keburukan pada kita. Jangan. Sebab Allah yang maha memberi kebebasan, Allah yang dapat menyelamatkan kita dari bencana, malapetaka dan macam-macam. Hari ini Allah datangkan COVID-19. Hari ini macam mana kita nak hadapi? Kita nak hadapi pun susah dah. Kuasa besar dunia hari ini tak mampu nak atasi ini. Allah datangkan penyakit yang tak mampu untuk manusia lawan. Ini dia. Ini dia. Menunjuk kekuasaan Allah yang sangat besar. Bila-bila masa saja Allah Ta'ala boleh tarik, Allah Ta'ala boleh beri hidayah, petunjuk kepada kita macam mana nak hadapi, macam mana nak selamat. Bila-bila masa saja Allah Ta'ala buka jalan. Tapi setakat mana pengharapan kita kepada Allah Ta'ala. Dalam pada masa yang sama melihat kepada kekurangan kita, kelemahan kita. Apa yang kita usahakan, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepadamu kami menyembah, kami beribadat.
apa yang kita usahakan menurut perintah Allah. Wa iyyaka nasta'in, dan kepadamu kami minta pertolongan. Setakat mana kita mengikat diri, tawakal kita kepada Allah Ta'ala. Di situ ada dua konsep. Pertama, konsep perhambaan, pengabdian. Yang kedua, konsep pergantungan kita kepada Allah Ta'ala. Ayat ini juga seakan-akan mencela sikap dan tindakan orang-orang yang kufur ingkar, yang menyembah patung-patung yang mereka buat sendiri, yang tidak dapat memberi manfaat dan mudarat. Bahkan wajah mereka sendiri yang memelihara dan merawatnya. Demikian pula sikap orang-orang yang kufur ingkar, yang selalu membangga-banggakan kekayaan, kekuasaan dan keturunan mereka. Sebagaimana Allah firmankan dalam surah Saba ayat 35. Wa qalu nahnu aktsaru amwalan wa aulada wa ma nahnu bimu'adzabin. Dan mereka berkata, kami memiliki lebih banyak harta dan anak-anak dari kamu, dan kami tidak akan diazab. Melihat kepada keduniaan. Yang hari ni orang kerja, pangkat kedudukan orang kerja. Kalau bijak pandai, kalau cerdik, dia kejar mana? Kejar kedudukan, kejar pangkat, kejar jawatan. Apa yang dia kejar, walau dia rasa diri hebat, kuat, andai kata kejarnya itu, naknya itu, diberi jawatan itu disebabkan kehendak dirinya semata-mata, ditunjukkan, dizahirkan, bijak mana pun Allah Ta'ala sama sekali tidak menolong. Orang yang meminta-minta jawatan, bila diberi jawatan itu, bijak mana pun Allah tak tolong. Orang yang tak rasa bijak, rasa biasa, diberi amanah jawatan, Allah tolong. Ini kena faham dalam Islam, kena faham ini. Kerana sifat kekufuran itu, mereka tidak akan peroleh kesenangan hidup di akhirat nanti. Kelak mereka akan mengetahui siapa di antara mereka dan orang-orang mukmin yang menempuh jalan yang benar, dan siapa yang menempuh jalan yang sesat. Yang menempuh jalan yang benar sampai ke tempat yang baik, penuh kenikmatan, dan yang menempuh jalan yang sesat tentu akan sampai di tempat yang sesat pula, penuh kesengsaraan dan juga penderitaan. Kemudian firman-Nya, Qul ara'aytum in asbaha ma'ukum ghauran faman ya'tikum bima'in ma'in. Katakanlah lagi, bagaimana fikiran kamu, bagaimana akal kamu yang kamu fikir, sekiranya air kamu hilang lenyap di telan bumi, air lenyap di telan bumi, maka siapakah selain Allah yang dapat mendatangkan kepada kamu air yang sentiasa terpancar mengalir? Allah terangkan lagi tanda-tanda kebesaran dan kekuasaannya. Setelah pada ayat yang lepas, dia Allah perintahkan agar bertawakal kepadanya. Allah memerintahkan Muhammad mengatakan kepada orang kafir, wahai orang-orang yang kufur ingkar, cubalah terangkan kepadaku apa yang terfikir oleh kamu. Seandainya atas kehendak Allah seluruh air yang mengalir di permukaan bumi ini meresap ke dalam tanah, sehingga sumber-sumber air dan telaganya yang kamu ada menjadi kering, timba-timba kamu, baldi, besin sebagainya, tidak dapat menimba air lagi, apakah Tuhan kamu yang lain dapat mendatangkan air itu sehingga kamu dapat minum? Kebun-kebun kamu menjadi subur kembali, dan binatang-binatang ternakan kamu dapat berkembang biak. Tidak ada sesuatu apapun yang dapat mendatangkan air itu kecuali Allah yang Maha Pemurah dan penyayang kepada para hamba-Nya. Kenapa kamu masih menyengutukannya dengan sesuatu yang tidak layak baginya? Ayat ini menyuruh orang-orang yang kufur ingkar membandingkan dasar ketuhanan
menurut pengertian mereka, dengan sifat kefahaman ketuhanan menurut agama yang disampaikan Muhammad SAW. Dasar ketuhanan yang mereka faham dengan dasar agama yang dibawa, ajaran agama yang dibawa oleh baginda Muhammad SAW. Tuhan yang disembah menurut yang diajarkan Rasulullah adalah Tuhan pencipta seluruh makhluk dan menjadi kelangsungan hidup semua yang hidup di alam ini. Dia maha kuasa dan maha menentukan segala sesuatu, tidak memerlukan sesuatu apapun untuk menolongnya dan sebagainya. Bukan Tuhan yang dibuat manusia atau diangkat oleh manusia sendiri untuk disembah, seperti pemahaman ketuhanan orang-orang yang menyekutukan Allah. Tuhan manusia buat juga, manusia yang angkat, manusia yang sembah. Ayat ini seakan mengingatkan mereka bahawa Tuhan yang wajar disembah itu hanyalah Tuhan yang Maha Esa, tidak beranak, tidak dilahirkan, tidak bersekutu dengan sesuatu apapun, berkongsi dengan sesuatu apapun, dan tidak memerlukan makhluk-makhluk lain untuk membantunya melaksanakan setiap urusan. Di mana dalam ayat ini menyatakan bagaimana kepentingan air dalam kehidupan manusia. Banyak tentang air ni banyak disebut dalam Quran. Ayat Al-Quran antaranya surah An-Nahl ayat 65. Wallahu anzala minas samaa'i ma'an fa ahya bil arda ba'da mautiha. Inna fi dzalika la ayatan liqaumin yasma'un. Dan Allah menurunkan dari langit air hujan, dan dengan air hujan itu dihidupkannya bumi sesudah matinya. Sesungguhnya pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Tuhan bagi orang-orang yang mendengarkan pelajaran. Juga disebut dalam surah An-Nur ayat 43. Alam tara annallaha yuzji sahaba thumma yu'allifu bainahum thumma yaj'aluhu rukama fataral wadqa yakhruju min khilalihi wa yunazzilu minas samaa'i min jibalin fiha min baradin fayusibu bihi man yasha' wa yasrifuhu amman yasha' yakadu sana baruqihi yadhhabu bil absar. Tidakkah kamu perhatikan, melihat bahawa Allah yang mengarahkan awan, bergerakkan awan, kemudian mengumpulkan antara bahagian-bahagiannya, kemudian menjadikannya bertindih-tindih, maka kelihatanlah oleh kamu hujan yang keluar dari celah-celahnya. Dan Allah juga menurunkan butir-butir ais dari langit, iaitu dari gumpalan-gumpalan awan seperti gunung ganang. Maka ditimpakannya butiran-butiran ais itu kepada siapa yang dikehendakinya, dan dipalingkannya dari siapa yang dikehendakinya. Kilat yang berkilau, kilat awan itu hampir-hampir menghilangkan penglihatan. Ketika melihat awan yang bergerak, maka sudah semestinya fokus kita kepada Allah SWT, memuji keindahan ciptaannya. Itulah yang membezakan kita dengan orang-orang yang kufur ingkar. Dalam ayat ini Allah tidak hanya membicarakan tentang peristiwa hujan, namun juga membicarakan tentang kilat. Dalam surah Al-Furqan ayat 48, wa wallazi arsala ar-riyaha busyran baina yaday rahmatih wa anzalna minas samaa'i ma'an tahura. Dialah yang meniupkan angin sebagai pembawa khabar gembira hampir sebelum kedatangan rahmatnya hujan, dan kami turunkan dari langit air yang amat bersih. Di mana dalam ayat ini Allah SWT
menyebutkan bahawa hujan turun sebagai rahmat. Disebut ma'an tahura, air yang sangat bersih. Inilah sifat air hujan. Air hujan bersih. Ni ada orang, ialah orang sekarang kata hujan tak bagus zaman hari ni, kimia banyak dia gitu. Quran beritahu air yang turun ni, air hujan ni air yang bersih. Quran beritahu begitu, wa anzalna minas samai ma'an tahura. Kami turunkan dari langit air hujan, air yang bersih, ma'an tahura, air yang bersih. Air hujan ni bersih. Cuma kadang orang nak mandi air hujan, air hujan jatuh ke bumbung kena karat, itu lain lah. Kalau hujan semata turun kena, hujan ni, air hujan ni bersih. Namun manusia seringkali menyebut bahawa hujan itu sebagai pembawa bencana. Tak boleh kena hujan, nanti sakit, nanti demam, macam-macam. Yelah kalau hujan sejuk sangat, melampau sangat kan, melampau kan tak boleh melampau. Tapi secara asas hujan ni bukan pembawa kepada bencana. Sebenarnya yang membawa bencana bukanlah air hujannya, melainkan tindakan manusia yang melampaui batas sehingga membuat keseimbangan alam terganggu, yang mengakibatkan ketika turun hujan terjadi bencana seperti banjir. Kadang-kadang berlaku ini, kita banyak tak berhati. Sebenarnya dia daripada tangan manusia. Manusia jadi perosak. Ini dia. Keajaiban air menurut Quran, antara Allah sebut juga dalam surah Al-Mu'minun ayat 18. Wa anzalna minas samai ma'an biqadarin fa'askannahu fil ard wa inna ala dhahabin bihi laqadirun. Dan kami turunkan air dari langit menurut suatu ukuran, lalu kami jadikan air itu menetap di bumi, dan sesungguhnya kami benar-benar berkuasa menghilangkannya. Ini menunjukkan air menjadi suatu yang kita katakan sebagai manfaat kepada umat manusia, air. Dalam kitab suci Al-Quran, sifat air, fungsinya pertama disebut al-ma'ul mumthir, air hujan. Yang kedua disebut al-ma'ul furat, air telaga, dan air sungai yang biasa kita minum. Al-ma'ul ujaj, air laut yang mengandungi kadar garam yang tinggi. Ini sifat-sifat air. Selain itu dalam Islam diajar ada air mutlak, ada air mustakmal, ada air musyammas, ada air muqayyad, air muqayyad macam air kopi sebagainya. Di mana disebut pada kita lafaz air dalam Quran, lafaz air disebut sebanyak 63 kali. 63 kali. Kadang lafaznya disebut al-ghaith, al-ghaith, hujan yang turun, al-matar, al-wabil, al-wabil, hujan lebat. Dan lafaz al-ma disebut al-ma, air saja. Disebut dalam kitab Al-Wujuh wan Nadhair. Antara air ini diertikan dengan al-matar, hujan. Antara dalam surah Al-Hijr ayat 22, fa anzalna minas samai ma, lalu kami turunkan dari langit itu air. Fa anzalna minas samai ma, lalu kami turunkan dari langit itu air. Yang dimaksud air ni air hujan. Ini banyak disebut, kami turunkan air hujan ni banyak sebut dalam Quran, antara surah Al-Hijr ayat 22. Dan yang kedua disebut air dengan maksud an-nutfah, air mani. Antara dalam surah Al-Furqan ayat 54, wa wallazi khalaqa minal ma'i basyara. Dan dia yang telah menciptakan dari air itu kepada
kepada kejadian manusia. Air mani, air hujan, air yang kita tengok ni, dan air yang ada pada diri kita, yang jadi manusia berkembang biak. Jadi saya rasa cukup setakat itu. Alhamdulillah selesai kita tadabbur surah Al-Mulk. Saya mengambil apa yang dia jelas dalam kitab An-Nasa'i Ad-Diniyah wal Wasaya Al-Imaniyah. Kita masuk fadilat surah-surah, saya sertakan juga tadabbur surah-surah yang mempunyai fadilat ini. Mudah-mudahan memberi kebaikan, manfaat kepada semua. Setakat itu aku li hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Mari kita sama-sama berdoa, mudah-mudahan Allah Taala selamatkan kita daripada bala bencana, daripada wabak penyakit dan sebagainya. A'udzubillahi samil alim minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma innaka ta'lamu anna hadhil quluba qad ijtama'at ala muhabbatik wal taqan ala ta'atik wa tawahadat ala da'watik wa tahadat ala nasrati syari'atik. Fasikillahumma rabitataha fasikillahumma rabitataha fasikillahumma rabitataha wa adimuddaha wa hadiya subulaha wa bil abinurikal ladzi la yakhbu wa syarah sudura bi faidil imani bik wa jamilit tawakkuli alaika wa ahya bi ma'rifatik wa min ala syahadati fi sabilika innaka ni'mal maula wa ni'man nasir. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Allahumma kshif 'anna al-bala' wal waba' wal fahsya ma la yakshifu ahadun ghairuk. Ta'assanna bi'izzati wal jabarut wa a'tasamna bi rabbil malakut wa tawakkalna 'ala al-hayy alladhi la yamut. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Isrif 'anna al-adha innaka 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma hafazna wal muslimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, peliharalah kami dan seluruh umat Islam. Waqina wa iyyahum syarrul makhawif ajma'in. Dan peliharalah kami dan umat Islam dari segala keburukan yang kami takuti. Wahfazna minal fitani wal wabai wa syururil ghawgha'i wa su'ulatiz zalimin. Dan peliharalah kami dari fitnah-fitnah ujian dan juga wabak penyakit serta kesengsaraan rakyat dan juga serangan musuh yang zalim. Waja'alna min syarri ma qadaitahu salimin. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami orang-orang yang selamat dari segala keburukan. Allahumma srif 'anna al-qahta wal ghalaa wal waba' wa jami'a anwa'il bala bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wahai Tuhan yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, hindarilah kami dari kemelaratan, kemarau, kelaparan, dan juga dari ekonomi yang tak stabil, berlakunya inflasi barang, serta jauhkan kami dari wabak penyakit, juga segala macam bala bencana ujian. Wahai Tuhan yang Maha Pemurah, Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma hawalaina wa la alaina, Allahumma hawalaina wa la alaina. Ya Allah, ya Tuhan kami, sesuatu yang menimpa kami dalam keadaan musibah tidak menimpa kami. Allahumma su'iban nafi'a, Allahumma su'iban nafi'a, Allahumma su'iban nafi'a. Ya Allah, turunkan kepada kami hujan yang memberi manfaat, bukan hujan yang memberi mudarat. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana ighfir lana dzunubana israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sekian wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.